Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзан ша кӀунзал волуш, цӀена корта, юхаяьлла коронавирус, болам болийна шен гонашкахь, хаам бо Нохчийчоь тахана агенталло. Цуьнгара масал оьцуш кортош болуш бу махкара хьаькамаш, Ӏедалхой. Оршот дийнахь коронавирусна дуьхьало ечу оперативан штабан кхеташонехь цхьана вахархочо хаьттира Кадыровга, хӀун дара те махкахь парикмахерскеш схьайиллича аьлла. Дика хир дара массара а кортош дешча, жоп делира республикан куьйгалхочо. Шинарин дийнахь Инстаграмерчу шен агӀон тӀехь гучувелира Кадыров бешна корта а болуш. ЦӀахь парикмахерскеш яц, бохура цо, ша стен кӀунзал ваьлла хоуьйтуш. Вай дайша хӀара деш хилла. Коьртаниг пайхамар шинара, кхара а доьрзучу хенахь бозуш хилла шен корта, элира Кадыровс. Эццахь мехкан куьйгалхочун масал эца буьйлабелира Нохчийчуьра Ӏедалхой, социал машанашкахь ша-ша кӀунзал ваьлла хоуьйтуш суьрташ хӀиттош. Массарел жигара хьаьвзина Кадыровн уллера хьаькамаш. Царел тӀаьхьа ца буьсу мехкан чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллера, тӀеман министраллера белхалой. WhatsApp-ехула даьржина лела полицин цхьана хьаькамо шен белхалошка сиха кортош даша боху де буьйра. Дагадаийта догӀу, дечкен баттахь Шелан кӀоштан администратор Ибрагимов Турпал-Ӏела шен балха корта а бешна вар, изза дан шен куьйга кӀелхьарнаш декхар бар, цара омра кхочушдар. Оханан беттан юьххьехь дихкина Нохчийчоьнан бахархошна чуьра-ара нахана юкъабийла. Кху беттан 17-чу дийнахь коронавирус кхаьчна нехан могӀарш шорбала бевлча, шаьгга йира республикехь карантин. Дихкира бахархошна гӀаш я машенашкахь цӀера арабийлар.